eluKholweni ihlobo zami kuyabanjiswa uba ubuya nendoda ubusengathi nawufundiswa ngumfazi kodwa kwayisisithuba akakufundisi xa ekukhumbuza ngento omele kukuyenza nihleli nabazalwane ndizaba nehlule umfazi ofundisa indoda njengoba lesithi lizwi andimvumeli umfazi ukuba ayifundise nokuba ayilawule eyakhe indoda kwesi sithuba soba athi lo mntana engumakoti athi masohlanga bazalwane hey yini namadoda kukho indoda enoziqinisa ikhondo hayi bo kuze ngoku kuthiwe hayi lo umfazi ubundikaka ngoba nale nto kuhlangana ithethwa nguye ubulingele uba ithethwe ngubani kanti yintoni lisebafazini niyitempile khange kuthiwa amadoda ayitempile ibandla liyitempile kaThixo ahlala kuyo uThixo ngomoya eluKholweni ke kuyabanjiswana indoda ibambisane noMfazi wayo bathi abantu bokuhlala bathi nesiqalayo le ndoda ifana noMfazi wayo lo mfazi ufana nendoda kunjani njengoba ufikele kulo wayekhona le nto ifunayo zokuphumana haleluya sizothini lapha lapho bese sizovuseleka ifuna ukuthetha into ke uThixo uthi wenzeni mhlawumbi nesiqhamo nithi xa umbini ikiphondo ngoba nathi into yenziwa ngulo mntana khangathi la mntana uzuyithethe le nto wawufika ebandleni kha abakuthumela namzana hayi akayazi nanto ubuzayithetha ubona nje uba wena umyeni nangu umyeni kanti uthetha kamandi kangaka namhlanje sifa isiqhamo ngoba ukholo lunesiqhamo waphutha umkhonkari wakhangela mthini wazibonakalayo inhle wazowathi ufake isandla enguThixo akafumana hey ngokwembonakalo le usangamnyama omnye umuntu ayishiselelanga uthi omjoko ubona bambi wena uthi awujonga hayi ubungafota naye indlela omhlengayo kanti indlela ombingayo phambi koThixo nihleli nabazalwane athi lo muntu umnyama apha ebusweni abe nje phambi koThixo uThixo akakhangeli ngokukhangela uzola inqeku kakhulu sihambe sisiyokhunze our man of God man of God sawufika kwenye don't bayingayiyo le baza abantu banjani na kaloku sisabe sifike eluKholweni anikhumbuli na into eyenziwa nguAquila noPriscilla anikhumbuli abazalwane le ndoda bazalwane bathe bafika kwindlu yesikhungo bamva lo mfazi kodwa phakathi kodwa bathi bawuva iyabeka le ndoda bantwana ba hey sizawubeka into ezinkulu kodwa iyabeka le ndoda ezanto zayivinto ba le ndoda ifundisiwe ngomlomo indlela kaThixo kodwa bazalwane zanesigqibo soba noma ingathetha qokisekileyo sizathi kukwakukokiseki nako siyixokise siyitshilele ngakumbi which means aja bamthabathela kubo baze bamcacisela ngoba bemcacisele ngakumbi basazazethu ndithela ngoba bemcacisele ngakumbi bafuneka ba le ndoda ingathi qonda ubheka kwelaseAkhaya into abavela bayenza abazalwane babhala incwadi bathi ukuyibhala bayithumela kubazana baseAkhaya ba yamkelele le ndoda madoda ngoba izivile indaba ezilungileyo yaya yawufika phakathi kwenu seniyamkele kuthiwa yathi yawufika yathi kuba ibe yinkunqele yafika abanceda abazali xa ufika phakathi kwabo akubathelekisa abazalwane hayi bo
akubahlebi abazalwa. Hayibo, bathi ingathi bekungenje nangeke kafiki. Kutheni kwawufika yena? Ndiyahamba ngoku.